Jak śmiesz zakłócać spokój Zeusa na górze Olimp w siedzibie bogów? He? Hero? Tam jest pająk! Poraź go! Wyluzuj, bogini! Nie będę marnował nowego, ślicznego pioruna na pająka! Trzeba go stąd wynieść! O fuj, brzydzę się go! Trudno, sam to zrobię. Kurczę! Panuję nad całym światem, a muszę zajmować się byle pająkiem! Pacnij go! Pacnięcie odpada! Wypuszczę go na wolność! Spróbuję z tej strony. Już! Mamy go! Widzisz? Wcale nie trzeba było krzywdzić biednego pajączka. Oj, ty gromowładny Zeusku! Działaj! Śmiało pokaż, co potrafisz, kolego! Zacznij od kawałów! Już wybił wasz ostatni dzwon! Dzisiaj żyjecie, lecz wkrótce czeka was! O, suchar! Co tam jeszcze masz? I bez polityki! To może tak. Raz pewien kurczak chciał przejść przez brud, lecz lękał się, że zamoczy... Stop! Mniemam, że to są nudy! Wielce siermiężna szmira! Wybacz, kolego, nie nadajesz się na wielkomiejskiego komika. Zabieraj manatki i bilecik na autobus. Starałeś się. Wróć do nas, gdy wymyślisz świeże dowcipy. Te ciuchy są za bardzo staroświeckie. Przystanek autobusowy. Dostojny dość! Co ty robisz? Co? Śpiewaj! Bohater to nas chwał! To jego dłoń i dumną skroń! Nagrodę los nam dał! Bo wiedźma zła zaklęcie swe rzuciła na nasz kraj! Lecz wiem, że ty zniweczysz je! Łapkę swą mi daj! I marsz na szlak! Choć śladów brak, by znaleźć to! Lecz niby co? Kto wie, to nie tak ważne, lecz ważne, byś ruszył się! Co powiesz, gdy powrócisz tu? Bo każdy z nas odpowiedź pragnie mieć. Więc prędko jedź, to ważna rzecz, to bardzo ważna rzecz. Więc jedź! Nie możemy za to winić Freda, to był poślizg! Ja winę Freda! Tak! Ja chyba też. Panie i panowie, spójrzcie, oto przed wami... Człowiek! ...prehistorycznej postaci. Powiedz nam coś o sobie, proszę. I w tym cały problem. Ten prehistoryczny człowiek nie potrafi wymówić własnego imienia. Ma tremę. Ale dzisiaj wszystko się zmieni, bo my nauczymy naszego jaskiniowca mówić. Mówić. Moje imię. Dalej.
Poczuj słowa! Smakuj je językiem! Moje imię... Skup się trochę, damy radę! Ty i ja, ty i ja! Moje imię... Moje imię... Moje imię to człowiek z lodu. Możesz powtórzyć? Moje imię to człowiek z lodu. Może jeszcze raz? Moje imię to człowiek z lodu! Genialnie! Moje imię to człowiek z lodu! Moje imię to człowiek z lodu! Właśnie tak! Właśnie tak! A teraz czytaj to! Mam cię, papa! Mam cię, papa! Mam cię, papa? Chodu do lasu! Czułko, ziomki! Widzieliście to już? Gitarzysta szuka hipsterów do kapeli folkowej. Jesteście w dechę! Skąd wytrzasnęliście te hipsterskie brody? Grasz na bębnach, a ty na banjo. A ty, koleś, klaszczesz w dłonie i ryczysz w obciachowym stylu. Super! I raz, dwa, trzy! Wzruszenie szczere! Uczuć tak wiele! Niesie dawna Ameryka! Klaszcz, bracie! I wszyscy się kochamy! No a teraz głośny przytup! I to tyle! Wymiatacie, chłopaki! Kochamy waszą muzę! Ojej, szef wytwórni płytowej! Podpisz na dole. Kontrakt na nagranie płyty? Koleś, wyciąłeś nas. Tu chodziło o istotę muzyki. Teraz on będzie się złościł, ten zacznie pisać czerstwe teksty, a jego dziewczyna rozbije naszą kapelę. Jesteś lepszy niż oni. Dość tego, zostanę solistą. Kocham twój zachrypnięty wokal. Bez głowy lord! Jest prawdziwy! Ratuj się, kto może zgubi! 3, 2, 1 i... Velma? Brawo, chłopcy. Też podejrzewałam kamerdynera, ale w naszej grze był drugi bezgłowy lord. Chodźmy teraz uwolnić gości z piwnicy, a potem pokażę wam, kto jest sprawcą. Kurczę, i znowu nas zażyła. Velma wymiata. Smyki, świetna robota. To prawda, ale kim był ten okropny typ, który zepsuł mój bankiet? Cóż, właścicielem głowy bezgłowego lorda jest... Bradwick Haverhill. Bradwick Haverhill? Steve! Zgadza się. Wykorzystał legendę o bezgłowym lordzie oraz jego kostium. Przeczytał Księgę Mistrzów Zagadek, a więc wiedział, gdzie wszyscy będą i mógł kontrolować grę. To dlatego byłeś mistrzem dedukcji przez te wszystkie lata. Oszukiwałeś! Bradwick wiedział, że zagadka zakończy się w piwnicy, no i że nikt nie będzie tam zaglądał. Prócz pokojówki, więc się jej pozbył. Żeby być jedynym bezgłowym lordem w grze, porwał też kamerdynera. I każdego, kto mu zawadzał. Ale czemu to zrobiłeś? To proste. Dla kasy. Bradwick przepuścił cały majątek. Okradał pokoje gości, kiedy dobrze się bawili. Poszlaką były puste szkatułki oraz kluczyki do wynajętej limuzyny, które zgubił, okradając panią Bernice.
Ponieważ nie stać go było na szofera, prowadził sam, by ukryć fakt, że jest zupełnie spłukany. I pewnie uszłoby mi to na sucho, gdyby nie ty, moja droga słodka, wścibska Dafne i twoi wrzedni kumple. Jasne, królciu, trele morele, ściąć mu głowę! Albo zamknąć w lochu.